siui o tali a le Kapeneta i lenei vaega o le afiafi, ia e pei ona faailoa atu, ia ua sauni mai ai le Afioga i le Palemia, le Taitai o le Malo, ia a o le Afioga foi i le Palemia o lo o tauaveina tiute o le sa tulai mai i le Matagaluega o Atinae Eseese a le Malo, ia e faapena foi le tele o Matagaluega galuega tetele. O le mea lea, ia tulai maia lau Afioga i le Taitai o le Malo aua nisi finagalo na lagalaga a o faagasolo le tatou Tala o le Tupe. Ma le faaaloalo. Momoli atu le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. E manatu o lea ua liligo le fogatia ua pau le tuaau ma fuamalu, aua lea ua gase ata o malama, ua faaifo foi fana malama o le taamilosaga le la ina ua gase lenei aso i o tatou faiva alofilima. Ae o lo o tumau pea le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Aua ia ne i ate i matou le Alii e, aua ia ne i ate i matou, a ia tuuina atu le viiga i lou Suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Se a le mea ua fai mai ai nuu ese, o i fea lo latou Atua? A o lo matou Atua ua i le lagi lava Ia, ua Ia faia mea uma ua i ai Lona finagalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou manatu e amata i ina se folasaga i le tali faaiu a le tatou Malo. O lea ua mativa le fau ua papau le laulau, faasavali ona alu, ae taute pea le Atua e ona le mana ma lona malosi uma lava, o lona alofa tunoa ua tatou taunuu mai ai i lenei itupo manuia. O lea ua maea ona fofola le fala ma ua folaloa le fala o le Malo o Samoa. O le fala na fau ao fau po, sa velo i ai tia o le tautiaga ma ave i ai le velogaaso ma le fatugamaa, tofa ma le uta, le moe, le faautautaga oo ma le faautautaga loloto a Samoa ina ia au mai maa se i tau faatu le faga ma toe lalafo le upega a Samoa i le moana e ao ni ia, aua le tamaoaiga o Samoa nei ma a taeao. Manatu lea o le a ou le toe faloina le afaloloa pe toe toso le manoa, o lea ua uma ona saunoa le Kapeneta mamalu. Kapeneta filifilia na fili tupetoa i ai Samoa, tofia lo matou faatauvaa aua taimi ma aso ma taeao faapenei. Manatu foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua uma ona faalalanu paia o Samoa mai le uluai aso na talanoa ai le Tala o le Tupe lenei e tau mai le afiafi lenei, ua uma ona faailo, ua uma ona fofola, ua uma ona faalagi, ua uma ona faafofoga Samoa e ala i lona tamaoaiga. Ua uma foi ona faalupe paia o Samoa e mamalu o sa ma faiga e le avea, aua paia tau le Atua i faafeagaiga taulagi ma taitai o Ekalesia fatafaitaulaga e fia, aua le Atua ma Lona finagalo ia Samoa. Tulou. O lea foi ua maea ona faalagi paia o le Malo, aua le afio o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma tofiga, Sui o le Fono a Sui Tofia, le Faamasinoga, tainane lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene i ona vaega eseese, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, tainane i latou uma na lufilufi mea lelei le faasoa auau ma le faasoa manino o lea ua tatou talanoaina i le taeao ma le aso. Maea foi ona faalupe paia o Samoa, paia tumau, Samoa i Sasae ma Samoa i Sisifo, sa ma faiga e le avea, aua la tatou tu ma le aga masani o le a? O le fealoaloai, faatamalii faaaloalo atu faaaloalo mai, o lea ua uma ona taatia i le ogatotonu o le Maota lenei upu ma tala e faalalanu ai sa ma faiga o Samoa, ona ou manatu lea o le a ou le toe asaina le ogasami ua uma ona asa. Taoto a o se ala lava ua oo. Ae ua ou tulai e tau ia ina ou palepale ma ou avatu le upu faaiu e palelaei ai le tofa ma le faautautaga lea ua taatia i Maota, saunoaga a le Kapeneta mamalu, tofiga uma i Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo e tali atu i a outou tuleiga ma saunoaga ma maleleaga o upu ma tala faaali aua lo outou sao taua i le lufilufiina o le tamaoaiga o Samoa. E muamua ona momoli lou agaga faafetai Samoa ma lau tapuai mai, o ai le tamaoaiga lea e lufilufi i le afiafi lenei? E le o se tamaoaiga o le Malo, o lou tamaoaiga Samoa, o lou afu maligi ma lou afu toto, o lau tautua Malo ma lau tautua Ekalesia ma lau tautua atunuu, lea ua matou omai se i tau faatu ma tau matimati ma faatulaga po o fea e agai i ai taulumaga o lau pule faasoa, tofia ai o matou tagata se i fai le faasoa ina ia manuia Samoa. A o lau taulaga Samoa, silasila le Atua, o lou afu maligi lea, tulai ai le faigamalo e faasoa ina ia manuia Samoa mai le tagata faatoa fanau mai seia oo i le tagata ua sinasina lona soifua. Faafetai, faafetai tele i outou faiva na lausasaa, sapi ai i le fale o Punaoa ma tagata iloa ai i le lalolagi atoa, talu ou faiva alofilima ma lau taulaga. Faafetai. Momoli le agaga faafetai tele i le tatou faigamalo, le aufaigaluega a le Malo. E fesuiai faigamalo ae tumau outou. Faavae lena o le matimatiina ma le faasologa mai lea nofoaiga ma lea nofoaiga ma lea nofoaiga. O outou ua tofia e le Malo e tautua le atunuu mai lea taimi i lea taimi. Ia outou manatua, e au i le tauola, au foi i le fagota. A ia matou nei, o outou foi taeao. Silasila le Atua i la outou galuega na fai. Silasila foi le Atua aua o le tagata e lulu ma le faamaoni, e selesele lava i ai. Momoli atu le agaga faafetai tele i Ofisa Sili o Pulega uma o Matagaluega, le aufaigaluega atoa a le tatou Malo mai ona ao seia oo i ona iu. Tatou Tala o le Tupe lea ua fola ia Samoa. O le tagata ma lana, o le tagata ma lana faasoa, o le tagata ma lana aputiputi, o le tagata ma le faasoa ma le alofa ina ia manuia Samoa nei ma a taeao. Momoli le agaga faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ta te tu lava ae tepa i le ata. Aisea? E manatua pea, manatua pea le tatou savaliga i lenei 64 tausaga. Le mafai ona galo. Aisea? O le Malo na fau ao fau po e o tatou matua. Upufai o Malo, lea foi e saafi, saafi nisi o sui usufono o le Maota e manatua pea le gafa, le gafa lea. O le a le gafa? Leaga sa i ai matua o matua ma matua ua oo mai i le tatou taimi. O le a le mea na latou fai? Na tapena le anofale lenei. Na latou tapena le taeao ma le afiafi lenei ina ia taunuu augatupulaga o lenei taimi i le afiafi faapenei. O le a le mea lea ua tatou matauina? Na o le viiga o le Atua. Na o le viiga ma le faafetai i le Atua i le latou taulaga na tapena mo tatou, ia aua ne i galo. E le lilo foi le silafaga a le Atua i le tatou savaliga. Amuia le tatou vaitau ma le tatou matau, aua o le galuega e talamea faasolo e tuu faasolo foi mai lea taimi i lea taimi i le tagata ma lona valaauina. A o lau matau, o se faamanuiaga mo tatou ma le tatou Nofoaiga 18 lenei, o lo o tatou militino ma o tatou faitonu faatasi ma nisi o toe Ulutaia o le tatou Maota. Ou te le iloa, ou te le iloa pe na tupu muamua lenei mea. Saofafai mai o le Susuga ia Tuilaepa ma le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame, o e sa taitaia le atunuu, ma lou saofai atu i le taimi lenei e tauave le atunuu. Ou te le iloa pe na tupu anafea. Aisea? Faiilagi le folauga a e sa tai le ala, sa tai le ala mo le atunuu. E le faigofie le tatou malaga. Lea ua saunoa sui usufono, e auma tupe, e auma le tamaoaiga o lea ua tatou faapea ua tatou pai i le miliona, pai i le piliona, ae le o filemu le atunuu. Palemene, faafofoga a Samoa i lenei itula o le afiafi, o le mau faavae o le tatou savaliga mo le lumanai, na i ai le feau na aumai i le tatou Tutoatasi, tatou ta i luma. O le manulauti o le tatou Tutoatasi, Samoa ua tasi mo se amataga fou. E momoli le agaga faafetai tele i tuleiga ma saunoaga lea ua opea i le Maota. E le vale tuulima ma tagotagolima faatama. Aisea? Leaga o le fetalaiga ma le malelega o lea e lele i le maota o le atunuu, e faamaumau e oo i le faavavau, timaiga, fautuaga, ote, o a uma mea, e matimati ai lo matou faatauvaa i le filifiliga o matou e tauave le atunuu. A o faamoemoega ma le lavasina i tatou feeseeseaiga ma le eseese o talitonuga, e tasi lava le auga, ia manuia Samoa nei ma a taeao. Ae momoli atu le agaga faafetai tele i tuleiga ma saunoaga ma mea uma ua faaifo i ai le naaloa i ona tumafa filimalae, faafetai tele i le tou fautua mai i le tatou Malo. Aso 3 o Setema ina ua tatou faauu faatasi, e le mafai ona galo. Aisea? O le filifiliga a le atunuu ma le filifiliga a Samoa tatou te omai e fai le galuega. O lea faatoa 9 masina. Le paia e o le Palemene ma le faafofoga mai a Samoa, afai o le a sa outou matau, e asuasu atu vai malu i puega. Matou faamalulu atu ma faamalie atu i se mea ua oo i ai le taumafai a le Malo, tainane le aufaigaluega a le Malo i le polo faasoa i le lufilufiina o le tamaoaiga o le atunuu. A o mea ua foai e le Atua mo tatou, na o le viiga lava e foi i le Atua aua e le o e le o tatou, e le o le fitafita, e le o le malosi, a o le mana o le Atua ua taunuu ai mea uma. Momoli foi le agaga faafetai tele i le tapuaiga mau a o tatou aiga mai fafo, Samoa uma o lo o faafofoga mai i le lalolagi atoa, talofa e, talofa e i lo outou sailimalo na tatou nofo valavala ai, ae outou agai i atunuu i fafo e saili mai manu mo Samoa. O le a le taimi lenei? Viia le Atua. Le mafai ona galo la outou matogi, la outou vaai ma la outou tautua mai i le atunuu matapalapala. E viia le Atua i la outou soifua auauna. O le mau faavae ina ua faatauto le Malo fou, o le talitonuga o le Malo, Samoa E le mafai e le Malo ona toe atinae le Malo na o ia. E manaomia le lalago faatasi o le atunuu, pule mamalu a alii ma faipule ma aiga ma tagatanuu uma o le atunuu, Samoa nei ma atunuu mamao. E manaomia e le Malo le lalago o le Ekalesia i so o se fatafaitaulaga, so o se tovine ma so o se mea e tau ai le Suafa o le Atua. Tuufaatasi loa ma le lalago atu o le Faigamalo Filifilia, ona mautinoa loa lea e ae ma le manuia le tatou faatautaiga. Ua uma foi ona ou tatalo atu, paia o sui usufono mamalu uma ua mavae atuvasa o fefulituaaiga, ua mavae atuvasa o finauga ma femateaiga o le taeao fou lenei. Ua lava ia lea. Sui usufono mamalu uma o le Palemene, ua ou tatalo atu, o i inei le Maota e fai ai a tatou upu. Ua lava le taimi o le tatou femateai i luga o upega tafailagi ma mea uma nei, e leai se mea e maua ai. Na o le tupu o le faavevesi o tatou tagata e le mautonu po o fea a tutu ai. A o lau tatalo tautaulemau i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lena itu o le malu, ifo maia i le Maota, ifo maia i le malae na tapena e tatou matua e saili ai malo mo le lumanai. O le fesili, o le a le tatou tali ia Samoa mo le isi 100 tausaga? Tali lea o le fetotoai, o le tali lea o le feainai, o le tali lea o le faafeleagaai, o le tali lea o le le fealofani. O le tatalo i le tagi a le pumate i le paia o le Palemene, foi ia Sina i futu, omaia lena itu o le Maota, tatou alolofa i le atunuu. E oo mai le aso e le o toa le tai ma le manino le mata o le vai. Aisea? Leaga o lea e vevesi tatou, upu ma tala, felauai ma le tele ai o le le mautonu o Samoa. O lau tautaulemau lena e salani ai toafa lea ua taatia i malae aua upu o le Palemene. A tatou nofo fealofani, nofo fealofani foi le aufaigaluega a le Malo, e le mautonu foi latou. Aisea? Ua eseese leo, a o Samoa e tasi lava lona Palemene, tasi lona leo, tasi le Malo filifilia a uma loa uma, e le toe i ai nisi leo faafuaveta. Ua uma ona tofi le tatou Malo lea ua aumai le faatuatuaga a Samoa matou te omai e tauave le atunuu, ae matou te talia ma le agaga faaaloalo la outou tuualalo ma la outou fautua ma mea uma ina ia manuia si o tatou atunuu. Tofiga nai Matagaluega o lo o taumafai e tauave i le taimi lenei, le mafai ona galo le Afioga i le Sui Palemia ia Toelupe Onesemo. O se tagata foi sa tu lona tootoo e tauave le faigamalo ina ia tini tau i le tini. Talofa e, satia lona vaa ona o tulaga tau faamasinoga. Uso, ia e talitonu i lou valaauina, tautai le Atua i mea uma o lo o feagai ma oe, a o lo o matou tui pea le mulipapaga ma ula le iula ina ia manuia ou faiva. A o lea lava e taumafai le tatou faigamalo, o ai e manua e o lava ma amo ma toso ina ia manuia le tatou taumafaiga. Tatou taunuu mai i le Matagaluega o le Va i Fafo, le paia o le Palemene, na ona ou faamatali lava. Ia, e faamalulu atu i lau Afioga i le Taitai o le Malo, e lelei foi le fai sina au malologa teisi o lo o tulai mai le Taitai o le Itu Agai. O lea ou te tulai atu ua manaia tele le saunoaga a le Afioga i le Palemia, pe toe tuu i ai se isi 2 itula. Ia malie ia lou finagalo, leaga e le faaloaloavale se nuu tulou afioaga, ia a o le Taitai o le tatou Malo o lea e ao le malae i finagalo foi na faaalia o le Palemene nei. Ia faaauau le saunoaga a lau Afioga i le Taitai o le Malo. Afai o logomalie i lau faafofoga lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia viia le Alii. Ae onosai mai pea i le isi 5 itula. O le mataupu lea le tatou Palemene e le o mama i le taimi lenei, tulou lava le taunuu o le mataupu lenei i le Faamasinoga. Le mataupu lea e tupu mai Vietnam. E le laitiiti le mataupu lenei i le faafofoga a le atunuu. Aisea? O mea na afuafua atu i inei, faaoo ai le maliu ma le oti i fafo atu o Samoa. A o le mea e sili ona faanoanoa, o le fai e isi Samoa i le isi Samoa. E le faigofie. Sa taumafai le tatou va i fafo e fai feso'o'oga'iga faava-o-Malo i le va ma Ausetalia ma Vietnam, e le mafai. Afai foi o le tulaga i le va faava-o-Malo ma Niu Sila, e le mafai. Aisea? Pulega a Malo nei e fai si malolosi o latou pulega a Malo, e leai se tatou political affiliation. A o pulega a Malo foi nei, pulega a Malo, tulou lava, faakomunisi e o i tulafono tuai o le nifo i le nifo ma le mata i le mata. O lo o tatalo i le Atua i le taimi lenei pe tua ma ni a le mea lea na tupu. Po o le a se vaaiga a Samoa ae faataunuu Tulafono a itumalo nei ma nuu nei, e tatou tagata. O lo o tatalo i le Atua e fesoasoani mai, ua sao le suetaiga a leoleo i le Matagaluega o Leoleo Samoa ma le Matagaluega o Leoleo i Vietnam. Talosia ia, talosia ia ia sao se feutagaiga ia maua atu se fesoasoani mo alo o le atunuu. Aisea? Afai ua sala, ia sala ia vala alo ma fanau, a ia tatou manatua le galuega laveai e tatau ona fai. O lo o faasolo i le taimi lenei. Ua uma foi ona ou faatonuina le Sui Komesina o Leoleo e tatalo i ai pe mafai ona o atu nisi i inei se i asi po o le a le tulaga e oo i ai, a ua tatou taunuu e fai le galuega laveai. Tatou Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, le Maota, e le toe fai atu sau tala, e le faigofie. Ua tele upu ma tala i le Matagaluega, tele foi le taumafai ina ia faatulaga le mea e tatau ona toe foi ai le faatuatuaga a Samoa i le Matagaluega. Aisea? O ia nisi sa pulea ma ni faaletonu, o isi sa pulea ma ni leaga, ae aua le saveua ai le maaveave le fua i nisi o lo o nonofo pea ma tautua le Matagaluega ma tupulaga fai mai o le Matagaluega o Leoleo. Afai sa sipa le lamaga, ia toe faatonutonu ala. Afai e sala uta, ia tonu pea tai. A o le galuega lea e feagai ma le Matagaluega, e le faigofie. E le faigofie, e pei ona ou fai atu. O le taimi ou te sainiina ai le warrant e faaauupegaina leoleo, e saini ma le matua faaeteete. Aisea? O le ala o le oti ma le ola. O le taua lea e faasaga nei i ai i tatou o fualaau faasaina. E le laitiiti. O le mau lea na aumai i leoleo, 62 osofaiga i le 9 masina lea na uma nei. 62. Tagata na taofia mai, 181. 181. 140 alii ae 41 tamaitai. E le o se fuainumera laitiiti le aafiaga o le tatou atunuu i fualaau faasaina. Ua uma ona tatou talanoa i lenei vaiaso atoa i le ogaoga ma le aafiaga ua loloto tau i fanau. O le a la le tatou mea e tatau ona fai? Le paia o le tatou Palemene e afua atu i inei e manuia, 51 itumalo lea tatou te i inei, 51 leo o itumalo uma lea tatou te i inei. E le o le galuega lea ua tatau ona tatou apo faatasi le iumaea, talanoa ai le sui usufono ma lona itumalo se i fesoasoani ane, fesoasoani ifo i le toatuga ua tatou aafia ai. Aua e a? E le mafai e le Matagaluega a Leoleo ona ia tauave le puipuiga o Samoa na o latou, o lo o i aao le pule mamalu a alii ma faipule ma Samoa le laveai e puipui ai tatou mai mea nei. A o tulaga o soligatulafono, o lo o taumafai le tatou Matagaluega e puipui, aemaise tulaga o le aisa ma isi uma tulaga o fualaau faasaina, o lea ua taofia mai i totonu o le Matagaluega aua lona atinaeina ma lona fatufatuina. Matagaluega o Komisi o Galuega a le Malo, o lea ua outou Lau silasila i le Afioga i le galuega o lo o faatino. Fofoga o le Fono. Ia, o lo o tulai mai le faauilavea a Faleata 3, Malo lau Afioga i le faafetai. Taitai o le Malo, se i tuu Ona atu o e lea ua tasi lau... matau ua see ese le Afioga i le Palemia ma le Matagaluega o Leoleo i le fautuaga lea sa avatu i le pueina o ata o i latou ia e faia le solitulafono lea o le aisa ma drugs mamafa ia, heavy drugs. Tatou te mananao uma lava e fai mea ia, ae o le popolega lea e i ai i le Faamasinoga i tagata ia ua avatu o lea ua faalogo ua toe ave i tua tagi. Lea sa ou faalogo nei pe afai e moi tala ia na aumai nei i le Faamasinoga, ua lagona le le fiafia o le Faamasino i leoleo, oi le Loia Sili, i le Ofisa o le Loia Sili i le toe ave i tua o se tagi faasaga i se tagata po o se tamaitai sa pue ona ata, a o lea e le o faamaonia. O le mea lea o lea sa fautua atu ai ananafi i tulaga ia ina ia toe, leaga e maaleale vaega ia, e toe tagai i ai lau Afioga ma le... Ae a maua loa, ia. A o le isi mea, aua e le tasi se soligatulafono mamafa, ia toe tagai i ai i le tulaga lea. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. Ia, tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo e faaauau le saunoaga. O le tuuina o ata i luga o le Facebook, na uma ona fai i ai le sailiiliga a le Matagaluega i tulaga faaletulafono, ma e le i soona faatinoa le tulaga lea. E oo foi ia te au, na molia loa au e leoleo, tuu loa lou ata i luga. A lena sa vaai le atunuu. E le faapea la o ai e toso o ai e afisi a o ai e sapai. Ma ou te auai ma au i le tuuga i luga o ata ia. Pau lea o le auala vave, o lea e gasolo mai nei itumalo e tau mai i leoleo o mea la e i ai tagata ma isi mea. Ma o i foi e palepale ai le tulai o itumalo e fai iuga o tagata nei e tauvalea ai o latou itumalo. Afai la o le fesoasoani lea o lea e maua e le Matagaluega o Leoleo, ia o le a le mea o le a tuu ai? Ae malie, tuu mai pea le galuega i lima o leoleo. E le o se mea fou le mea lea i tulaga o mea na e aumai ae le faamaonia foi isi mea i isi taimi. Ae o le auala e faatino ai, e tatau lava ona fai. Matagaluega o Komisi o Galuega a le tatou Malo, e pei ona silafia o lea ua siitia le tulaga o tupe faaagaaga mo sikolasipi ma aoaoga mo tulaga e faatuputeleina ai le atamai i totonu o le tatou atunuu. Ae faafetai i le faasoa a le Matagaluega o Tupe, e mafai ai ona faalauteleina tulaga o le aoaoina o alo ma fanau. O isi uma sponsors eseese o lena e tofu lava le tamaitiiti ma lana sponsor e maua, atoa ai ma le lagolago mai a le tatou poloketi miliona e faalauteleina ai tulaga o fesoasoani. Ae faamalo le galuega o lo o taumafai le tatou Komisi o Galuega. Tele foi faafitauli la e feagai ma latou. Aisea? Lea ua toe tapena le Tulafono o Tagata Faigaluega a le Malo. Tele futia ua sola ma aso ua alu, e fealo lava i le mea lea. A lima tago ese pe le faamaoni na o le $1,000 lava uma. A o tupe ma mea la e taaalo ai, o tupe a le atunuu. E eseese ma le tagata e aafia i kamupani tumaoti pe $500 e ave i le fale o leoleo ave faa-falepuipui. A o tatou, fai si vaivai o le tatou aulape. O i ina lea e tupu ai le mama o isi tupe a le tatou Malo pe afai e le faia nisi fuafuaga malolosi. Tatou Ofisa o le Loia Sili, ia e le tau fai atu le tulaga o lea ua taumafai nei i ai le tatou Malo ina ia toe faamalosia le tatou Ofisa o le Loia Sili mo le Malo. Lea ua ala ai ona toe ao uma mai a tatou loia ia sa taape i tua o Matagaluega ma Faalapotopotoga, ae se i toe omai i totonu. O le fatu lea o le faigamalo, o le tatou Attorney General. Peitai, ia ua taitoatasi le manu ma lele, tulou lava, sue le tamaoaiga o le tagata ia. Ae toe tapatapa atu le Malo i fautuaga ma le puipuiga o le tatou Malo, e le o gafataulimaina lea ua i ai fuafuaga lea ua tapena e le tatou Ofisa o le Loia Sili ina ia faamalosia le tulaga o le puipuiga o le Malo i le Tulafono. Tatou Komesina o Sulufaiga, se taimi o muamua o le a tolaulauina ai le faaiuga o lea ua filifilia e avea ma Komesina o Sulufaiga fou a le tatou Malo. Tasi foi lenei Faalapotopotoga taua a le tatou atunuu, o le itutino faa-Palemene e ogatusa ma lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ia tauave tiute, sulufai foi i ai le atunuu e ala i aiatatau. Tatou Export Authority, ia ua uma ona ou tali atu i le tele o tou fesili. Tasi le faamoemoe o le tatou Export Authority ia tele le pasene o tatou oloa auina atu i fafo mo le faatuputeleina o le tatou export commodities. Tulaga i le tatou auaunaga i le FESA, momoli foi le agaga faafetai i le taumafaiga lea tou te silasila faatuputeleina pea le atinae o le tatou fuimu ma le taui atu i faalavelave faafuasei. Faafetai i le Matagaluega, faafetai i itutino uma, faafetai i le Board, aemaise ai le faafetai i tatou development partners o lo o latou sapalaia mea uma aua tulaga o le faaleleia o le auaunaga le 911 pe a tutupu faalavelave le maalofia i le tatou atunuu. Tatou Ofisa o le Fono lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia malo le uta, faafetai i le Atua ua tini tauao le galuega na fauao faupo. Atoa i ai le galuega sa mafaufau ona o le Maota mo le Ofisa o le Fono. Lau Afioga i le Failautusi ma le Sui Failautusi ma le Ofisa atoa, o lea ua tatou taunuu i le tini aua le faamoemoe o le faaleleia atoa o le Maota Fono i Tiafau, o le Maota e tua i ai ma le Maota o le aufaigaluega, ia ma le Maota o Tofilau Eti Alesana e tua i ai le Palemene o le atunuu. Na o le agaga lava o le faafetai atu, malo le onosai, taumafai mai le tatou Malo e ala i fuafuaga uma ma mea o lo o tapena. Tatou leitio faasalalau, tatou 2AP ma mea uma, TV a le Malo, momoli atu le agaga faafetai tele i outou faiva alofilima, le tatou Press Secretariat ma outou uma lava o lo o galulue i le tuuina atu tatou polokalame i fafo atu o le Malo. Lea ua uma ona fai lau tala i le Palemene, Peseta, e le toe i ai ni tatou press conference. Ua lava le taimi lenei e faamalamalama ai mea i le atunuu. Le tele o le tatou fai atu, tele foi le fai mai ma le mautonu ai Samoa. A fai lava faasilasilaga a le Malo o le a i ai le auala e fai ai. Ae tatou o i le auala e filemu ai le atunuu ma fai le tala sao ina ia manino, malamalama ma to'a ai le tai. Ona ou see mai lea i tulaga o lou tauaveina o le Matagaluega o Galuega Tetele a le tatou Malo e tusa ai ma le faaseetuagalu a le Afioga ia Toelupe, o lea ua agiga i malae talosaga uma. Lea ua aumai pepa uma o e na sausaunoa e ala i auala, auala tetele, auala laupapa, auala sima, mea uma ua outou saunoa i ai, o lea ua uma ona faatulaga uma e Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega o Atinae Tetele ma Auala Tetele a le tatou Malo. Pau lava lea o lau augani, ia outou onosai. E leai se isi e le o faamauina, o lea ua i ou lima uma le pepa lea sa ou talosaga atu ai ina ia faatino mea uma e ala i lo outou tatalo mai ma lo outou faaoloolomaau mai. E faapena foi tulaga tau suavai. Ae tou te silafia o lea faatoa filifili le Afioga ia Namulau'ulu i Rasa aua le tautuaina o lea foi Matagaluega a le tatou Malo, e le laitiiti foi. Tele galuega o lo o taumafai e faatino ina ia tali atu manaoga eseese i itumalo taitasi. Ae talitonu lava le faamoemoe o le tatou lalago faatasi e taunuu ai le taunuuga lelei, tautuaina o le tatou atunuu. E faapena foi le LTA, ae tou te silasila i auala pei ona outou saunoa nisi, o auala o aseta a le tatou Malo, ma e tatau ona puipui pea ma vaaia pea i le tulaga lautele ina ia tumau le lelei, saogalemu ma ia umi ona aoga mo le feafioai o le tatou atunuu. O le galuega lena o lea e faataatia i le taimi lenei. E momoli ai foi le faafetai i le tatou Board ma latou uma o galulue ona o outou faiva alofilima. Tatou taunuu mai i le tatou EPC, ia e le toe fai atu foi, lea ua tatou taunuu mai i le taimi lenei ua le toe disrupt tele le tatou power ona o le galuega na fuafua e aumai isi afi se i tau standby mo tatou i le taimi lenei, ae tau togafiti a tatou afi tetele i Fiaga, e le toe fia foi i tua se i maea lelei ona faatulaga ona toe talanoa lea po o le a le aafiaga ia aua ne i toe tupu mai si o tatou atunuu. O lo o tele nisi o kamupani tetele mai fafo ua omai e fesoasoani i le fausiga o tatou solar system. E leai se tupe a le tatou Malo e alu ai, ae o lo o naunau mai e faipaaga ma le tatou faalapotopotoga malosiaga faaeletise ina ia mautu ia aua ne i toe i ai se faaletonu o le tatou power supply. Pulega o le Malae Vaalele, lena e tou te silafia foi. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea e maua atu o lea o lo o tulai mai le faauilavea a Falealupo. Ia, saunoa ia e tusa o lou tulai mai. Faafetai lava mo le avanoa. Lau Afioga i le Palemia, ua logo'i logo'a le faalogo a lenei itumalo ona ua taatia i malae lau saunoaga e ala i o matou auala. Ua alalaga fiafia lenei itumalo, faafetai. Pau le mea lea ua fai mai ua look forward mai e amatalia le galuega. Ae ua ou tulai ona o lou taua o le suavai. Pau la o se mea o lo o i ai lava vaega o lenei itumalo e le i oo ai lava le suavai. O le mafuaaga, o le faigofie ia o le mea ou te iloa e mafai ona fai ai, ona faapea i latou fai mai e oo i o i le Ofisa o le Suavai, ae faapea mai i latou, e manaomia, tulou lava le mamalu o le Maota ma le faafofoga mai a le atunuu, e manaomia lava na o ni paipa foi nei e lay down e faasoosoo atu ona oo lea i ai o le vai. O le faalavelave, o le latou finagalo e o lava aiga ia e faatau paipa ia. Ia sa faapea lava po o le a se finagalo o le Ofisa Suavai, ae pe a pe a faatupe pea e i latou ia paipa nei ia oo i aiga. Manatua a uma loa ona i ai paipa na, taatitia, maua lava lea o latou clients nei forever, e totogi lava foi e aiga. O aiga ausagi uma nei, e faigata lava ona latou gafatia paipa uumi nei e tai mai o i le main grid e oo mai ai i tua. E faapena foi ona o le nuu e tele e i ai aiga e mamao lava i tua, e faapena foi le power. O le power la lea, faafetai e seasea pe moli i Falealupo, ae o le tele ia o mataulia, o le tele ia o pomoli foi nei e i ai moli i aualatetele, le aualatele lena e tasi, a ua pepe uma, tulou lava. Na ou tago faitau i le isi aso pe a ma le 30+ pomoli lea e i ai moli, ae na o le tolu lava la e ola e oo mai i le taimi lenei, tasi i tai, tasi i ogatotonu, tasi i uta. Ae tuu atu ai ma le faaaloalo lava i le Ofisa, e le tele se mea e faia i le power ae mafai ona oo atu i ai e faaola uma moli na. Ia, o lea ua maua atu le sui usufono mamalu. Ia, Maua le finagalo faaauau o le saunoaga a lau Afioga i le le sui usufono. O lea ou Palemia. te tilotilo atu i le lisi o latou na saunoa i mea tau vai i lou itumalo, e te le i saunoa ai. A o lea o le a ou tali atu pea ona e faaaloalo atu. E pei foi o lou le saunoa mai i lou auala a o lea o le a fai. Ou te fautuaina lau Afioga i le Tamaitai sui usufono, tusi lelei lau tusi talosaga o la e i ai le tatou Pule Sili o le EPC i Savaii, alu e lipoti i ai au moli. Tusi faalelei, every post e i ai le number, e faafaigofie ai le numera lena e iloa uma lava le pou ma le moli na e pe. O lau tuualalo lena, e te le tau aumaia i inei, e te alu ifo sao lava i le EPC i Savaii, lipoti i ai, fai loa, o la foi e faafofoga mai. O le tatou Airport Authority, na asiasi le Kapeneta i le 2 vaiaso talu ai, ona o le mau faavae i mea lava ia sa tatou fetuunai ai, o le le faaaogaina o tatou malae vaalele la e i Savaii. Na iloa ai i ina i le asiasiga a le Kapeneta, e tatau ona toe tapena malae vaalele nei, e le na o moli. Lea na mafua ona fai le upu lea, ia mumu moli solar i le po, po o le a le mea e tupu i se faalavelave faafuasei, ae o la e mafai ona alu atu le vaalele seei. Ae ua matauina ai, o le umi ona tuu o tatou malae vaalele, ua leaga uma ai ma le ta. Ua uma ona ave le tuualalo i le Pulega, tapena moli, tapena lelei ma toe faalelei uma a tatou malae vaalele mo Salafai i lenei taimi. Maota, Asau, Fagalii, o se tasi lena o mataupu o lea ua agiga i ai le auaunaga fou mo le tapenaina o le tatou malae vaalele mo Samoa nei. O nisi foi sa tau taua mai tulaga o mea na tutupu i le tatou terminal ma isi mea lea ua tutupu i le taimi lenei, le paia ma le mamalu o le tatou Palemene, tatou malilie ia ae faagasolo le atinaega i luma. O le a le mea na taumafai mai le isi faigamalo o lea ua o atu ua i ai, a o lelei, faalelei atili. Ae a o faaletonu, ona fetuunai lea i le mea e talafeagai, ia faaitiitia le mea lea e atugalu mai ai sui usufono mamalu. Ae pei ona ou fai atu, e le toe fia ta i tua, leaga o i ina tonu lea e mafua ai ona tele nisi o feeseeseaiga o manatu ma lagona, a o lea ua uma ona faataatia aulape a le Malo. Afai sa i ai ni mea le faamaoni, o lea ua talia taatia le forensic audit lea e fai. A o lau vaai ma lau tilotilo i le taumafaiga, e tasi lava le manulauti, ia omai tagata mai fafo po o ai lava po o turisi po o Malo e omai la e lelei mea. O le a sa outou silasila i nisi foi o taimi, ia, e tau feto'i le taumafaiga o le eletise faamalosi, o la foi e taumafai isi itu uma e faaleleia uma mea mo le taunuu o le tapenaga o le tatou kamupani vaalele. E le faigofie, e le faia foi i ni vai, e fai lava i tupe mea uma. Lena ua uma ona fai atu le tatou Land Transport Authority, ia e le toe fai atu, eleele, ia tulaga o le fetuunaiga. O lo o i ai le faamoemoe e toe liuliu faiga faavae o le tatou poloketi miliona. Ona o le mau faavae ai o galuega o alagalue ma alatetele ma taligalu, o mea na a le Malo e tatau ona faatino. A o lea ua agai nei le fesulua'i o nuu ma afioaga e taufai ona o le tuai o le faasoa o le avatu. A o lo o taumafai e toe liuliu faiga faavae ina ia taatia i le agatonu o a mea e fai a le Malo, o a mea e fai i le tatou poloketi miliona ma lona atinaeina. Tulaga i le tatou Samoa Shipping Services, Kamupani Vaa a Samoa ma le tatou Kamupani Vaa lea e ave ai tatou tagata i fafo, SSS, ua aumai le tuualalo a Pulega uma nei e lua, e tatau ona tilotilo le tulaga lenei o le faatamaoaigaina ma le faaleleia o auaunaga o mea tau seila i le atunuu. O le tatou SSS, Samoa Shipping Services, latou nei o lo o faakonekarateina uma alo ma fanau a le atunuu lea e ave e faafaigaluega i atunuu mamao, fai lelei konekarate, vaai mea e faigaluega ai, lelei le tupe ma lelei mea uma. Peitai o nai sailor ia e faigaluega i lalo o le Samoa Shipping Corporation, e le o lea le tulaga. Sau foi le solo tele ia te au i le 2 masina talu ai, talosaga mai i nai o latou totogi. A o auvaa ia e feoai i le va o Apia ma Salafai, e le faigofie le galuega la e fai. E usuai i le taeao uma ua po, a i ai ni malaga faaopoopo e faapena foi. A ua fuafua le fetuunaiga lea e fai i le taimi lenei, ina ia tuufaatasi mea uma tau seila e agai i ai foi le tatou marine lea i gatai i i, fea lava ni mea tau seila, ave i ina e faakonekarate uma ai tagata, ina ia lelei le auaunaga e le gata i tagata e aveina i fafo, ae faapena foi taualumaga o e o lo o faafaigaluegaina i si o tatou atunuu. E momoli atu le agaga faafetai tele i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega o lo o tauaveina ina ne i misi le vaai, a o le mau e le lilo i le Atua la outou auaunaga. E faaiu sau tala faapea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei lava o le tamua o le avatuga o le faaoloolomaau ma le valuvalusia o aa o le fau i le tatou Maota lenei. O tatou nei, o tupulaga lalovaoa o Samoa, a taeao, e manaomia lava le tatou fausia o se faavae mautu e tauave ai Samoa ma lona faigamalo mo le lumanai. Lea ua tatou vaai, tatou tilotilo foi i fuafuaga ma lavesina o le mea tatou te oo i ai pe a o tatou tutu faatasi, e fau faatasi, puipui faatasi ma leoleo faatasi le atunuu. E maeu le alofa o le Atua. Lea ua tatou talanoa, fia le paketi? $1.35 piliona tatou paketi. O le a le tatou GDP i le taimi lenei? 3.5 piliona. E i ai le faamoemoe tatou te oo i le $5 piliona i le faaiuga o le tausaga lenei. Tatou foreign reserve, e le tau fai atu, faitau piliona. Tatou aitalafu, lea ua tuu mai i lalo, ova ma le afa, 50% talu ona tulai le faigamalo e tauave. O le a le fua vaaia o ia mea le Palemene? O le tatou galulue faatasi e manuia ai faiva o le tatou atunuu. Peitai, a tatou femateai loa ma tatou fai le faiva o matematega, e le tini, le au, le taunuu i le taunuuga lelei. Sa i ai le upu na ou faia i se aso o le vaiaso lea na tea nei e uiga i le mea lenei o le liki i tua o faaiuga a le Kapeneta. Ma e le laitiiti le mataupu lenei, ua fia foi faigamalo sa i ai, o tulai pea le tulaga lea ia i latou e le faamaoni, e mama i tua faaiuga a le Malo. E le ni mea tau punipunia, a ua uma ona faataatia faiga faavae, o mea ina ia malupuipuia faiga faaiuga, e i ai le taimi e faasoa ma faailoa ai, peitai, ua le o lea. Ma e le mama i le Kapeneta leaga o se tagata na te faalata le Malo. E le se mea lelei mo le aufaigaluega a le Malo, tulou lava i latou o lo o faamaoni. O le FK lea na liki i le vaiaso lea na tea atu nei, lea ua maua. Lea ua maua le Matagaluega na sau ai i fafo le FK lea, ma e avatu le apoapoaiga ma le tuualalo lenei i le aufaigaluega a le Malo, ia outou alofagia e malu i fafo, e malu i fale le tatou Malo i faaiuga fai. Ae afai loa e le o lea, ou te talitonu e le o galulue faatasi itutino e puipuia le mamalu o le tatou Malo, tapuaiga a Samoa ma la outou galuega o lena e faatino. Ui o lea, tuu atu i aao o le Failautusi o le Kapeneta, tapena lelei le suesuega o le mataupu lenei ina ia aua ne i toe tupu mai. A o la ua maua, o la ua maua le Matagaluega na alu atu ai i fafo pepa ia a le Malo. Na foi ua masalomia i latou na na tuuina atu i fafo atu o le Malo pepa nei. Ia, o le a tuu i lima o le Tulafono. Ma le talitonuga e fai ma fofo o le mataupu lenei, ina ia malu i fale, malu i fafo faaiuga uma a le tatou Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, avea lenei avanoa e momoli ai le agaga faafetai tele i le tatou Faigamalo. Afio lau Afioga i le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Sui Minisita ma le tatou aiga atoa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tutu atu lava i tulaga o ee ona o la outou tofiga ua outou tuuina mai ia te au e tauave le atunuu. E le faigofie. Ae faafetai tele i la outou faatuatuaga na tofi ai au e tauave le taitaiga o le atunuu. Tou te silasila i le ao ma le po, le ala lea o le faaoloolomaau. E le faigofie ona tali tiga. Ua le gata ia te au, ae ua oo i si ou toalua ma si au fanau. Upu ma tala e gata ai upu. A o le alofa o le Atua o lo o foai mai pea le agaga loto maualalo ma le agaga o le loto faamagalo. Faafetai i lo outou manatu mai, ua uma foi ona faataatia a tatou alafua ma mea uma ma faavae o le tatou Vaega Faaupufai, ou te le tumau le nofoa lea, ua uma ona faatulaga e i ai le taeao ma le aso, tou te faasolo uma mai lava i luga o le tatou sitepu lea ua uma ona faatulaga. E le toe i ai se masalosaloga, e le toe i ai se faufauga, e le toe i ai ni mea sese. Ae inu lava le tagata i lana galuega na tofi mo le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Alo i outou faiva manaia, fai la outou galuega ma le le masalosalo, ae ou te le manao e toe ui se isi o outou i le ogasami na ou asa mai ai. Ou te le manao ai, leaga sa ou amata atu i le nofoa lea i tua o Afamasaga, ou faaiu i le nofoa la e saofai mai Fiame, lea ua ou saofai e taitai le atunuu. Ona o le a? O le alofa ma le tofiga a le Atua aemaise la outou faaaloalo ua tuuina mai. E momoli atu le agaga faafetai tele i le paia ma le mamalu o le tatou Vaega Faaupufai. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai ma lena Itu, uso a sui usufono uma ma tuafafine sui usufono, o lena se tala ua uma ona ou faatalaula atu. Lau Afioga i le Sao na Faapito, silafia e le Atua lou faaaloalo mo oe. Only God knows. Malie le mea na tatou faaiu i ai le Paeaiga lea na uma nei. O a ni sese ma ni faaletonu le tatou va, lafo i fogavaa tele, tagai mai ai o le tai, tatou nutimea ma nuti faatasi aua le manuia o si o tatou atunuu. Le tapuaiga a si ou itumalo, Aiga Sa Tupua ma Aiga Sa Malietoa, Aiga o Mavaega, le Faletolu, le Falelima o Sa na eseese lau Tofa i le Tuua Pao, o ou tama faaleagaga uma, faafetai, faafetai le tapuai mai. O ai tatou? Ua manatu mai ai Samoa tatou te taitaia le atunuu. Ia viia le Atua i mea uma ua na tapena mo tatou. Faafetai i nai ou aiga, Paolo ma Gafa, o outou uma na lalago, faafetai. Faafetai atu foi mo i latou uma o au prayer warriors, tina ma tama ma faafeagaiga taulagi uma o lo o outou tatalo i le ao ma le po ina ia alofagia e le Atua le taumafaiga o lo o fai nei. Ia, si ou toalua pele, si au fanau, Mom, I love you with all my heart, as I always declare that in the face and the listening of Samoa. Aisea? E moni le alofa o lau tautua ma lou vaai moa. E ui i le tele o faafitauli e ta te tauamo faatasi, ta te toatutuli faatasi, ta te tulivae faatasi i le Atua, fesoasoani i lo ta valaauina aua le atunuu. Si au fanau pele, onosai, onosai, time will come. That's what Papa said. 1998, valaau mai ai lou tama ia te au, tuu uma au mea na e fai, Novema, 23 o Novema, sau nei fai lelei sou ofu ae sau i le Palemene. Ona ou sau lava lea, a ou sau nei i inei, o le aso tonu lena e faamavae ai Tofilau Eti Alesana ae tauave Tuilaepa e tauave e Tuilaepa le Palemia o le Malo i le taimi lena. Fai mai le musumusu a si ou tama ia te au, son, if I don't make it, you will make it. Afai e le tini lau tausinioga o le polokiki, e te tini. Afai ou te le inu, e te inu. Viia le Atua. O a galuega na fai e matua ma le tautua aua le atunuu, o le mea foi lena ou te manao e fai i lou taimi faa-Palemia ma le taitaiga o le Malo, ina ia mautinoa o le isi tagata o outou le tatou aiga e sosolo mai le nofoa lea, o le a ou tutu e tapoleni ina ia manuia le atunuu mo le isi 100 tausaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ifo fetu mai lagi ma ia taoto fatuati Tupepe le Taumanuula ma ia talimau feeleigafo i tiafau o le malae o le faautugatagi a Samoa. Ia manuia le lufilufiina faaiu o le tatou Tala o le Tupe. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afioga i le Sui Failautusi o le Fono ma le Sui Failautusi ma le Ofisa, manuia le tapuai mai a Samoa. Soifua ma ia manuia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua maea le tali a le Malo ae lafo atu loa i tulaga o le faasologa o le tatou galuega mo le lauliliuina o le iloiloga auiliili o le tatou Lipoti o le Tala o le Tupe. E manatu i lau Afioga i le Taitai o le Malo, le Palemia filifilia foi, lea ua e sii le vaatele ma ua tau lona papa tuloto, ua e faalelefulu foi a o mataugalu salemuliaga e pei o upu e fai i lona ava. Ua tofu i puna a ua ae foi anaua i le saunoaga. Sami soua, alofa tutunoa o le Atua i lau tofa fetalai. Ia tumau pea le faauuga a le Atua i lau Afioga ma lau Kapeneta. Ou te manatu o lea ua soo taiao i tali a le Malo a o malutauee lenei Palemene, a o se tapuaiga a Samoa o tapuai mai. Ona i ai lea o le manatu, o le a fai sina tatou malologa teisi lava pe 15 minute ona tatou foi mai lea faamaea le vaega mulimuli o le tatou Tala o le Tupe. Ou te faasilasila